Singoh. Beureh, beureh, ha. Jeuet takeureuja, ka lakée keureuja jih lom. Keunan aneh teuh linto. Seubeutôi jih meunyoe linto pingat bak dara barô, "Dek, pat kameungui?" "Di pulan, Bang." "Bajée peue nan?" "Bang, meuseupet nyoe, Bang, lôn kieng inong." Bék peugah macam-macam. Babeh tubée takah lé gob. Mong blah manyam kumé bék macam-macam. Kon jeulamé bak jih, jeulamé bak lôn. Nyang peurtama bék kapeudeuh leukot tuboh kah bak gob, nyang keudua bék kamita desya lôn. Kah peurumoh lôn. Kah peurumoh lôn. Alah pih. Uroe-uroe pih kokolak dan norak linto. Norak linto, sabab meuteu'oh udeb di kota. Udeb di kota. Duek na kota tanyoe. Duek na kota tanyoe. Igok keureta apui lam tanoh iplueng. Itanyoe meuplueng tai dong keudroe. Mak ganggu aku kota. Duek na hayeue kota tanyoe. Makanya bék tabandeng-bandeng kota desa, bék tabandeng kota desa. Tanyoe nyang tajalur huköm pakiban, boleh tak? Meunan mantong, maka jih ureueng inong hati-hatilah. Nyang paleng peugah bak buet-buet pesta, bak buet maulud, bék teujadi maksiat. Meunyoe teujadi maksiat, bateue maulud, karena bersentuhan, bersentuh dengan laki-laki dan perempuan yang sah nikah, kecuali mahram droe sendiri. Kan hubungan kana tiga, hubungan nasab, hubungan musaharah, hubungan ridha. Lhée boh hubungan. Jadi selama itu biet daripada garisan nyan tak boleh tersentuh-sentuh lagi. Yang kedua, yang keulhée syarat peugöt maulud, bék, dana-dana pelaku maulud bék roh péng hareuem. Meunyoe roh péng hareuem bak buet maulud, bateue maulud. Keujah jeuet roh péng hareuem. Cuma ladôm na geupeuduek celeng lé teungku. Na ureueng tiek dalam 2 juta, tapi ureueng tiek hana meusoe. Aléh peue péng hom sama hana tuléh. Kecuali tuléh ni, uang sabu. Ya, ya. Ya, hana tuléh. Cuma watée tabuka celeng, oh, reutôh dalam dun, tapi hana meusoe tiek. Ya, hana peue. Tapi meunyoe teungku kadang-kadang meragukan nyang jok nyan. Cit meragukan. Jadi meunyoe ragu, al-halalu bainun, al-haramu bainun, wa ma bainahuma syubhatun. Meunyoe haleue deuh haleue, meunyoe hareuem deuh hareuem, meunyoe hana deuh haleue hareuem, berarti syubhat. Berarti meunyoe sidroe teungku agak ragu-ragu nyang jih cok, berarti watée cok, cok. Cok bék tulak, duek tueng até gob. Terima mantong, lheueh terima, peugah-peugah haba sikrek dua, cok polpen tuléh. Conteng amplop mantong, kali meunoe. Até mantong kali hana jeulaih. Tadi bék tulak, teupeh até gob. Bin Umar bék, bék, ilôn kah ragu. Aku teupat ngon péng teuk. Sang gob, cit teupeue lôn buet jahé, tapi kujok keu droeneuh péng kupeubloe leumo ma ku. Ulok-ulok droeneuh, ya, ka teupeh até gob. Iji cit teupeue, kuteupeue teungku, han kujok péng sabu keu droeneuh. Memang lôn na kupeubloe nyan, tapi han kujok keu droeneuh, kuteupeue teungku. Tapi kuintat keu droeneuh 2 juta ben teupeue teungku. Leumo mak kupeubloe pat. Geukheun lé mak kapeubloe leumo aneuk siat. Lôn peubloe lôn 20 juta lagut leumo, geukheun lé mak kacok keu kah leumo. Kuseudeukah keu droeneuh teungku 2 juta neupeugöt maulud. Ihok meuseujid 2 juta. Ihok sijuta teuk ka lheueh kujok ngon yatim. Tapi nyang kuwok keudroe keu aneuk teungku 5 juta. Tapi droeneuh ulok-ulok teungku, neutulak lôn ikeue ngon lôn, mat lé lôn teungku. Ah, ka teuntôh lé gob. Tapi tanyoe meunyoe takira-kira ragu, taconteng mantong, taconteng tapeusoe lam kantong. Tanyoe hanjeuet pajoh, sabab ragu. Maho kumé péng nyan, enteuk taarahkan ho laén. Na mantong teungku, kan banyak jalan menuju Roma. Jadi kan, ilmunya kan luwah. Ilmu kan luwah. Jadi teungku hanjeuet pajoh lé, karena ka meragukan. Jadi barang ragu syubhat, syubhat lagée ureueng meu'en minemon, treb-treb rot lam mon. Jadi meunyoe nyan nampak-nampak ju hareuem, nyan nampak-nampak ju haleue, nyoe hana nampak haleue hareuem syubhat. Syubhat bék pajoh untuk menyelamatkan badan supaya manyak geutueng doa lé Allah. Karena meunyoe tamong hareuem lam tuboh, doa geutueng lé. Leubeh-leubeh riba. Meunyoe setiap riba kana hareuem, setiap hareuem gohlom teuntèe riba. Sebab riba bisa terjadi empat tempat. Riba qarad, riba yad, riba fadal, riba nasiah. Jadi maka hati-hati bagi arah hareuem. Maka jih tanyoe-tanyoe teungku bék ekstrem that meunyoe na ureueng nyang kadang sosok agak meragukan ijok péng, bék langsung tulak aju meunan. Sayang, sayang jih enteuk. Bék enteuk kadang jak tobat, "Assalamualaikum, waalaikumsalam." "Oh, ya, dah bang." Empat péng, oh, saboh kopon, oh. Keu amé péng nyang keunoe keu lôn péng hareuem nyoe. Hana keuneuk lôn teungku. Teungku, lôn Teungku kan, pernah kudeungoe ceuramah-ceuramah geupeugah nyoe donya karab kiamat. Lôn keuneuk tobat Teungku. Tapi péng bak bank Teungku 4 M mandum ka abéh lôn tarek nyoe lam keureutah ka lôn boh. Lôn jak jok keudroe Teungku ho lam neuba, neuba nyang bék péng nyoe bék lôn lé Teungku. Ka abéh lôn tarek Teungku péng ban 4 miliar nyoe bak droen kujok. Lôn keuneuk tobat Teungku. Tapi meunyoe bak lôn péng nyoe kadang siateuek ka pajoh mi lom. Meunyoe péng nyoe bak lôn siateuek ka jép susu lom. Meunyoe péng nyoe bak lôn kadang siateuek ka bloe moto lom. Tapi nyoe Teungku peugah bak droen, lôn ka yo kumaté Teungku. Nyoe pat péng 4 M Teungku lôn kuwoe. Taseuôt, gét. Mudah-mudahan beugét. Beujroh duek kumeudoa kah bacut. Ya Allah, neubri taufik hidayah keu hamba nyoe ya Allah. Ka neumuda nyoe ya Allah. Neubri husnul khatimah ya Allah. Diamin, ibeudôh iwoe. Cok péng 4 miliar nyan, geutanyoe taarahkan ho laén. Geutanyoe bék tarék eunteuk 100. Nyak kajak bloe eungkôt nyan. Oh, bék mayang. Nyang kong-kong buet. Bak barang ka tateupeue. Nah, maka jih, na aneuk-aneuk muda nyang neuk tobat, bék ekstrem that tanyoe keu Teungku. Tajaga até ureuëng mukmin leubeh mulia. Nah, jadi maka jih, laén jalur jih, laén jalur. Maka jih, ureuëng-ureuëng nyang nak tobat, dekatilah pakar-pakar yang bisa menjalurkan kepada tobat. Nah, dekati, mam nyoe bak ngon tobat. Lôn nak tobat. Na péng padum, mé keudroe. Mai kah hokon ba, kah kajak lam peugui kudeh keunoe ka pépé. Tadrek kawa u Fortune ke. Icok péng jih kajak bloe Fortune jih. Nyang ka meuteumah klah teutubung rueng teumata nyan. Meunyoe tajok bak ureuëng paham ilmu, han geupakek keu nyan. Teuntée mungken geuék keudeh-keudeh lam glé, geukalon nek-nek hana WC, geupeugöt WC-WC keu nek. Geukheun bak nek-nek, toh ék beuleu, nyoe péng ék. Meunan lah kira-kira. Jadi, hanjeuet taarahkan péng nyang barangkaho, keunan bisa saja eunteuk gob pajoh hareuem. Ya, jadi, nyang paleng mupeugah, teumpat maulud bék na péng hareuem di dalam. Teumasuk eunteuk cok-cok péng bank kredit. Bloe moto kredit, Honda kredit. Watée takalon sampai kentit, kredit, kredit, kredit. Ya Allah. Hati-hati ya mak, ayah, abang, bék lé. Sebenarnya kredit hana hareuem. Maknanya nama, nama nyan kredit kan nama. Yang hareuem kan bak kredit, yang hareuem bak transaksi. Terjadi haleue hareuem bak transaksi kan bak nama. Nyan kredit nyan nama, nama saboh perbuatan. Jadi yang haleue hareuem bak transaksi, watée transaksi jelas peue hana. Kadang tu model ureuëng ijak bak showroom, "Pang, neubi lôn mutang moto saboh 3 thon." Padum moto? Meunyoe kontan nyoe 150, meunyoe neumutang 3 thon 200. Lôn mutang, mutang. Ya kat, lôn peubloe moto Avanza keu droeneuh deungon hareuga 20 juta, warna itam, deungon tempo 2 thon. Ka lôn teurimong. Cok puwoe moto, ikira sibuleuen padum kuintat péng. Tat péng jih 3 juta sibuleuen. Berarti geunab 200, cok PPKB, selesai. Nyan boleh, karena harga meudum taakad, harga mandum. Nyoe nyang masalah jok DP 5 juta, top-top, hana meudum top. Hék, top-top, hana top-top. Arak dadai, ngon top moto nyang lom. Nyan hana meudum, hana meudum dasar, maka inan salah. Iji akad harga keseluruhan ilée nyang meudum. Nyang keujeuet ladôm na cit teungku-teungku nyang model trok bak buleuen geuintat péng, nyang peugah lam teungku-teungku kredit. I teungku kredit na cara. Kan maksud jih bang ka jeuet keu teungku ka peuhareuem-hareuem nyang haleue, bukan. Na cara, na cara. Kullu syai'in caraun. Kan hadis nyang pun hafai. Setiap sesuatu na cara. Kullu syai'in, setiap sesuatu na cara. Mata lôn kheun meunan nyoe nyang muphom. Boh ka lé mak. Jadi syarat peugah mulod pertama ikhlas, kedua bék na buet maksiat, keulhée bék na péng hareuem, keupeuet bék melalaikan wajéb. Bék gara-gara peugah mulod tinggai sembayang, nyan musibah. Nyan musibah. Nyoe malam nyoe na nyang ka lheueh sembayang, na nyang gohlom kan? Nyoe woe inoe sembayang tu. Nyoe woe inoe cit ka hom tu. Bayang meunoe. Ikheun lé bunoe lakoe, ka lheueh sembayang. Oh, ya. Oh, bangun. Bak jaroe kacang saboh mok, jagong dua boh. Keu lakoe seumayang Isya, untuk pahala Isya. Dum poh 12 beu seumayang, poh 3 teuk. Nyang poh 3 peugah lakoe, ka seumayang Isya. Beungoh nyan Isya. Teungoh beungoh Isya. Pane Isya teungoh beungoh. Gara-gara maulud tinggai seumbahyang, nyan kon lé pahala tadapat murka. Tapi meunoe, bèk pangkal huköm, bèk pangkal huköm meunoe. Peue tapeugah maulud? Ureueng peugah maulud dum tinggai seumayang. Oh, kon meunan. Nyan kon meunan cara peugah haba. Nyang peugah haba meunan, nyan cara peugah dak, ya, peubenci maulud bak ureueng. Pane jeuet meunan. Peugah hana maulud, adak tapeugah maulud dum tinggai seumayang. Kon bèk tapeugah udeh habéh tinggai seumayang gob. Oh, kon meunan. Pane meunan cara peugah haba. Nyang maulud peugah laju, seumayang tapeugah bak ureueng. Nyoe kon gadoh tantang gob, habéh sambot ureueng meuhadé peugah maulud. Peue nyang hana maulud? Tinggai seumayang. Iji cit awai kon buat seumayang. Maulud-maulud talé. Nyan sama lagèe ureueng kan, na ureueng geuseudeukah, geuseumayang hana. Geujok seudeukah, geujok seudeukah, kok le seudeukah, saboh uroe geukheun. Geukheun bak ureueng saboh uroe. Ilôn kok yakin kuseudeukah, tapi hana kuseumayang. Kiban seudeukah lôn? Jak tanyong bak ureueng, geuseuôt nyan. Nyan droeneuh kon hék mantong seudeukah. Sabab hana seumayang. Iji seudeukah kon papeuen. Seumayang kon tamèh. Kiban tapèh papeuen hana tamèh. Rugoe lah droeneuh. Hana fungsi seudeukah droeneuh sabab hana seumayang. Di ureueng nyang deungoe bunoe, oh meunan. Ah. Abéh sambot nyan seudeukah hana lé, seumayang cit ka awai tan. Mandua boh gadoh. Adak meunyoe na ureueng tanyong, "Kiban?" "Kiban lôn, lôn kok seuréng kuseudeukah, tapi kuseumayang hana." Neuseuôt meunoe, "Nyan droeneuh dit that seudeukah. Dit that seudeukah. Padum seudeukah biasa?" "Waduh, seudeukah, aci seudeukah beutôi sijuta." Nyan insya Allah eunteuk droeneuh akan yakin seumayang. Meunan tayue, nyoe kon takoh aju dua, habéh sambot seumayang tan, seudeukah talé keu nyan. Bèk piya-piya ureueng nyang keujeuet, jeuet keu teungku bèk piya-piya ureueng. Nyan, padum ka na mak, ka na peuet kan? Nah, jadi nyoe maulud keu Nabi bahwa nyoe boleh. Karena Nabi na geumaulud dengan cara berpuasa. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma isnin?" Ya Rasulullah, pakon neupuasa Senin? Neujaweueb lé Nabi, "Zaka yauma wulidtu," uroe Senin uroe lahé lôn, kheun Nabi. Maka puasa Senin sampai nyoe hat mantong na. Nyang keujeuet puasa Senin, Nabi neupuasa uroe lahé beliau, puasa Khamis, puasa uroe teuhah pintoe syeuruga. Nyang keujeuet na puasa Senin Khamis. Mak-mak neukaza droe mantong, eh. Asai ka tamong Senin kaza, sajan lôn kaza puasa Ramadan. Asai tamong Hamèh, sajan lôn kaza puasa Ramadan. Jadi meunyoe ka neukaza, sunat-sunat Hamèh tamong keudroe, hana payah double niet. Hana payah double, hana payah sajan lôn kaza puasa Ramadan beserta sunat Hamèh karena Allah Taala. Nah, sajan lôn kaza puasa Ramadan tok, nyan ka itamong Hamèh-Hamèh, ka itamong Senin-Senin. Meunyoe ka takoh bak seuntang, bak pisang reubah keudroe. Sabab rayeuk bak seuntang, jadi bak pisang reubah. Meunyoe ka taniet nyang rayeuk, nyang ubit itamong keudroe. Oh, teukeudi na teungku nyang peugah jeuet tadouble, nyan pun jangan disalahkan mereka itu. Hah? Bèk disalahkan mereka itu. Bèk nanti kadang na ureueng peugah, "Jeuet tadouble niet, nyan dapat dua pahala." Jangan disalahkan mereka itu. Karena dua-duanya pun boleh-boleh saja. Tapi na yang lebih boleh, jangan didoublekan niat. Hana payah tadouble, sabab ban taniet nyang rayeuk, itamong nyang ubit-ubit laju. Nyan meunan. Gampang, eh? Buka Maulud Nabi. Nabi Muhammad meuhai. Nabi Muhammad meuhai. 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam, kana Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur nyan berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi. Nur berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi. Geusujud na malaikat keu Nabi Adam. Geuisyarahkan sujud, geukheun lé Allah, "Ya malaikat, sujud keu Adam." Geuisyarah sujud. "Iblih, sujud keu Adam." Han ikheun. Pakon han itém sujud Iblih? Ikheun lé Iblih, "Ana khairun nas, lôn leubeh gét daripada Adam." Maka hana tém sujud. Malaikat geuisyarah sujud, karena bak sulbi Nabi Adam na Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka malaikat geuisyarah sujud, karena bak sulbi Nabi Adam na Nur Muhammad. Akhirnya nur berpindah-pindah. Seulamat Nabi Ibrahim watée itiek lé Raja Namrud lam apui. Icok Nabi Ibrahim dilemparkan lam apui lé Namrud. Itot apui biraya itu. Tapi watée rot Nabi Ibrahim hana tutong. Watèe keuneuk rhot, ha? Watèe keuneuk rhot lam apui, geutawa lé malaikat, "Ya Ibrahim, peue na peureulèe bantuan kamoe malaikat, nyan apui keuh?" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil," geuseuôt. "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Cukup Allah bagi lôn, cukup Allah bagi lôn. Plung rhot lam apui, hana tutong. Karena Allah awai geupeurintah bak apui, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai apui, dinginkan dan selamatkan Ibrahim. Nyang keujeuet meunyoe tanyong lé gob, "Umi pat tinggai?" "Di Krukoh lôn, Teungku." "Teungku pat tinggai?" "Di Krukoh, Teungku." Alhamdulillah. Toh zikir nyang melebihi doa, itanyong. Toh zikir yang melebihi doa? Jawabannya, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Sabab Nabi Ibrahim watèe keuneuk rhot lam apui, hana geumeudoa nyan. Hana geumeudoa, cuma zikir geubaca, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Nyang keujeuet nyan zikir nyan leubeh bak doa. Tinggi that derajat nyan. Holang jak apai, amal. Peulom teungoh zaman lagèe nyoe nyoe. Zaman-zaman teungoh keadaan meupeunyakét-peunyakét lagèe nyoe, leubeh lagak amai nyan. Nyoe kan teungoh corona mah kan? Ha, amai zikir nyan. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Teungku, hasbiyallah sama cit. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Amai. Na tuan baca-baca, ha? Zikir-zikir corona na tuan baca? Baca. Ladôm han geubaca, ya, teuka habéh corona, hai bi BLT. Aneh. Na tuan baca zikir corona. Lok bah, untuk meunyoe na kitab nyang, kitab lipéh nyang tubai dua boh nyan, ata gamba Abuya Jamaluddin Wali ngon Ustaz Arifin Ilham. Ya kan, na dum bak rumoh nek-nek na kitab-kitab nyan. Untuk neuwoe neulop lumboi 40, 41. Inan na geutuléh lé Abuya Jamal. Tapi nyan zikir Abuya Muda Wali nyan, ata Abuya Muda Wali tuléh nyan. Cuma Abuya Jamal geutuléh balek. Ya, jadi inan na zikir nyang menyangkut dengan corona inan. Untuk neuwoe baca apa? Lôn baca bacut nyan teupeue enteuk. Bi khamsatin utfi biha harral waba'il hatimah, al-Mustafa wal Murtada wa ibnaihima wa Fatimah. Padamkanlah penyakit wabah dengan berkat Nabi Mustafa, berkat Ali yang Murtada, Hasan, Husin, Fatimah Zahra. Bi khamsatin utfi biha harral waba'il hatimah, al-Mustafa wal Murtada wa ibnaihima wa Fatimah. Padamkanlah penyakit wabah dengan berkat Nabi Mustafa, berkat Ali yang Murtada, Hasan, Husin, Fatimah Zahra. Nyan. Ka dua goe lôn kheun, insya Allah ka jeuet nyan. Ha? Ha, teukheun trok rumoh hana meucéh sama ngon ramang ngon lôn hana payah. Gena roh jom. Bi khamsatin utfi biha. Ya. Na lakoe sampéng ka iem geude keumpah that su keuh. Nyan cungok sigoe nyoe pat corona rupanya. Hai zikir corona tabaca geuyue iem. Nanti kan gobnyan corona. Ya, mana na? Amai, baca. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nyoe brat-brat sakét nyan amai. Peue-peue sakét, sakét. Sakét até ngu. Sakét até nyan siapa? Cukup Allah bagi lôn, cukup Allah bagi lôn, nanti até nyan tenang, lega até. Diamalkan hasbunallah ni'mal wakil, até teunang, aman. Sabab tanyoe ka lheueh takheun, "Cukup Allah bagi lôn, cukup Allah bagi lôn, cukup Allah bagi lôn." Lagak. Nyan zikir Nabiullah Ibrahim. Seulamat Nabi Ibrahim watée itiek lé Namrud lam apui, karena bak sulbi Nabi Ibrahim na Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Alian seulamat Nabi Musa bak keujaran Fir'aun. Nabi Musa. Nabi Musa ilét lé Fir'aun, geuplueng Nabi Musa. Watée trok bak laôt, geucok tungkat geupéh laôt. Pam geupéh. Hana teuhah laôt. Pam lé geupéh, gohlom teuhah. Geupéh lé hana teuhah. Lheueh geuseulaweuet keu Nabi, langsong teubeulah laôt dua, geuplueng Nabi Musa. Watée geuplueng Nabi Musa, Fir'aun ilét likot. Watée ilét lé Fir'aun, Nabi Musa lewat, Fir'aun itôb lé ie. Buhuak Fir'aun. Nyan watée buhuak nyan baru meuiman. Iteubiet su lam rukung Fir'aun, "Ya Musa, meuiman keu lôn dan keu Tuhan lôn. Ya Musa, kumeuiman keu Tuhan lôn dan kumeuiman keu lôn." Malaikat geupeugah bak Allah, Allah Maha Mengetahui. "Ya Allah, ya Fir'aun ka meuiman." Geujaweueb lé Allah melalui wahyu, "Kon meuiman beutôi, meuiman buhuak." Geujaweueb, "Kana ureuëng ata ka meuseupet barô meuratéb. Nyoe lagée nyan beumaté ngon até meuratéb. Aci meunyoe ka geumpa, meuyok-yok, la ilaha illallah." Watée rumoh ka bi meuyok-yok, kayée ka meuyok-yok, peue-peue nyang geumat ka meuyok-yok, mari reubah, kulkas reubah, TV ka rhot. Peue-peue tamat meuyok-yok, tamat rumoh, rumoh meuyok-yok, tamat kayée, kayée meuyok-yok, tamat lakoe cikawan meuyok-yok. Peue-peue tamat ka bi meuyok-yok, barô meuratéb, la ilaha illallah. Bum lé reubah. Abéh geumpa, teuduek geuhôi jungon. Ikah teugeumpa ho ka plueng. Ya. Paling jahat manusia, paling jahil manusia, paling bangsat manusia, apabila menimpa musibah, dia bercerita. Nyan jahil that manusia. Padahai watée musibah, tafakkur. Cuma mengucap, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," tapi watée musibah cerita. Nyan paling jahil manusia. Insya Allah, ukeue bak cerita-cerita lé watée musibah. Ha? Ya, mana? Bukan lemak. Jadi, Nabi Ibrahim, Nabi Musa selamat bak keujaran Fir'aun karena bak sulbi Nabi Musa na Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alian Nabi Yunus. Nabi Yunus watée duek rot lam laôt. Iôn lé eungkot nun. Geukheun lé Allah, "Eungkot, teulan Yunus, teulan Yunus." Plok di uet. Maka Nabi Yunus lhée boh geulap geudapat. Geulap malam, geulap pruet eungkot, geulap punggong laôt. Lhée boh geulap. Geulap malam, geulap pruet eungkot, geulap punggong laôt. Maka Nabi Yunus geupeuteubiet lé Allah lam pruet eungkot bak 10 Muharram, uroe Asyura, karena dalam sulbi Nabi Yunus na Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selamat Nabi Yunus bak pruet eungkot, karena bak sulbi Nabi Yunus na Nur Muhammad. Nabi Yunus dalam pruet eungkot na geubaca zikir, tidak berdoa beliau, cuma zikir geubaca. Peue zikir Nabi Yunus? "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Keujeuet zikir melebihi doa dua boh. Hasbunallah saboh, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin saboh, dua boh. Nanti meunyoe tanyong lé ureuëng, teuh zikir melebihi doa. Jawabannya, hasbunallah wa ni'mal wakil, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan zikir melebihi doa. Karena Nabi Ibrahim hana geuberdoa, cuma baca zikir, Nabi Yunus pun geubaca zikir tanpa berdoa. Tapi dan nur lam sulbi Nabi Yunus na Nur Muhammad. Nyan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, göt that-that ureuëng inong baca nyang hamil tua. Lagak. Insya Allah mudah lahé. Mudah lahé. Teungku, meuseubeulom phon kuamai ék gugur. Peue pane gugur nyang ka ubat nyan zikir. Amai aju, beulom phon aju, phon. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Suami-suami, watée na istri nyang hamil tua, kadang watée taduek, tabaca doa zikir-zikir nyan, mudah-mudahan istri tanyoe mudah neubi lahé lé Allah. Adakala cok ié meusaboh plôk Aqua, hembuskan, baca zikir-zikir nyan, hembuskan bi keu ureueng inong, insya Allah mudah lahé. Ha, nyan zikir mudah lahé nyan. Insya Allah aman. Dan nyang keudua, baca zikir nyan tajak kunjong ureueng sakét. Nyan zikir nyan cit baca. Na tom jak ureueng sakét, ha? Nah, jak ureueng sakét hana teumé baca zikir, na duek pabé buleumô gob. Duek bina ureueng sakét cukéh lé kacok boh salak na saboh. Kacok pluek-pluek lé abéh boh salak geuh lé kacok boh anggor saboh. Aleuh pajoh-pajoh nyan lé soe mé boh pil geutanyoe na sikin. Keupeue sikin kacok boh pil hana mangat sagai abah aku. Sik-sik lé ureueng sakét icunggok kai sik lom. Seumajoh binéh ureueng sakét huköm meukruh. Meukruh seumajoh binéh ureueng sakét. Duek binéh ureueng sakét baca zikir. Zikir peue tabaca? Meunyoe takalon ureueng sakét bak adat na tanda-tanda panyang umu, baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, geuyue baca 70 geuyue baca. 70 kali. Oke, teungku teumé sakét droe teuh. Ha, mana sakét droe teuh baca. Dan nyang keudua, jak bak ureueng sakét bék piyo-piyo ureueng sakét. Jok piyo-piyo ureueng sakét. Jadi ureueng sakét, brat sakét. Mana damong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Peue sakét? Nyentong lôn. Trép ka rumoh sakét? Galang sibuleuen. Hi keudeh memang nyoe hi sakét jantong nyoe. Muka-muka ka keumong, aki-aki ka keumong. Geujak geujupet nyan, ka nyoe si meuri ka lhok-lhok dari degon nyoe. Ka brat. Na ibi ubat? Na, empat. Pat? Empat. Tahu. Ha, nyoe beutôi ubat jantong. Ha. Sama lagèe binéh rumoh lôn. Ureueng binéh rumoh lôn lagèe sakét ron sih, adak muka keumong kaki sama, dak ubat-ubat hi sama. Mak nyang ka puléh tu. Peue puléh menuju hula abéh. Ya Allah. Ureueng jantong nyan su tapeuteubiet. Ho geujak. Inan laju cekang geulom tu. Hanjeuet akai meunan ya piyo-piyo ureueng sakét. Duek binéh ureueng sakét peugah, "Oh, hi, memang hi muka keuneuk puléh nyoe, insya Allah, ha. Mudah-mudahan ka meuri ka ruméh, ka hi, insya Allah, mudah-mudahan. Ha, dak nyoe pih na that lé, ka meuri ka kureueng. Latih deh thang na that lé." Bèk beurah. Nyan ka tatueng até gob. Masa piyo-piyo ureueng sakét. Alèh nyang keu lhèe, meunyoe sakét ka nadak, nadak basa Aceh, nazak, nazak, nazak nyan ka sakét ka brat. Maksud jih ka meunyoe bak adat hana lé umu. Cuma nafah ka ék-ék treun lagèe. Nah. Muka cah na teubleuet lé. Nyan bèk lé peulalè gobnyan. Bèk teuk ék nyang hana meuné-meuné peudok honda ka ék watèe. Miwah, nan turi lôn. Muphom turi ureueng ka meuninggai. Nyoe lôn, ata di Tambun Barô. Nan teuingat nyan mana tameuka-meuka bakwan teuh belum puasa. Na ka teumé ingat bakwan lôn nyan. Angkong-kong buet. Hanjeuet peulalè lé ureueng ka sakaratul maut. Hanjeuet peulalè lé. Dan nyang keupeuet, meunyoe na babah meumot-mot peubasah bibi. Meumot-mot. Nyang peubasah bibi deungon ie, bèk bi lé meuplôk-plôk Aqua, peubasah mantong bèk putôh asa beliau. Peubasah mantong, sunat peubasah bibi geuh nyan. Karena ureueng teungoh sakaratul maut, deuk dan grah, andai tabi ie saboh laôt han sép, nyan ban geurasakan ureueng sakaratul maut. Dan meunyoe nafah ka ék-ék treun, geuyue baca dua surat. Peutama surat Yasin, nyang keudua surat Ar-Ra'du. Soe nyang baca Yasin bak ureueng karab meuninggai, Allah geupeutreun malaikat dari langét. Saboh huruf Yasin, 10 droe malaikat. Dua huruf Yasin, 20 droe malaikat. Lhèe huruf Yasin, 30 droe malaikat. Huruf surat Yasin leubeh kureueng meutuléh dalam tafsir Sawi, 3000 boh huruf, na peundapat saboh teuk lhèe 3000 leubeh. Jadi nyang paleng peugah saboh huruf 10 droe, teuma 3000 huruf padum droe malaikat. Tapi dengan catatan, tabaca Yasin bak ureuëng karab meuninggai dengan keikhlasan até, taniet, "Ya Allah, meunyoe mantong umu, neubi beuna ubat, meunyoe memang hana lé umu, neucok dengan keadaan husnul khatimah dengan berkat ulôn baca Yasin." Kalam Allah Quranul Karim, surat Yasin mula pertama, bak Lauh Mahfuz awai neupeutreun, 1000 thon yoh goh jeuet donya, yoh goh lom jeuet laôt ngon darat, cit ka meusurat Yasin mulia, ka lheueh neusurat bak Lauh Mahfuz, yoh goh lom jeuet manusia. Surat Yasin le that faedah, kheun Rasulullah Sayyidil Anbiya. Surat Yasin meunyoe tateumbeuet, nyawöng neusukreuet hana teurasa. Baca Yasin. Tapi meunyoe neubaca huruf buruh. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, sallallahu alaihi wasallam. Yasin. Teungku, peue jeuet takheun sallallahu alaihi wasallam dan Yasin? Karena Yasin saboh nama daripada nama Nabi. Nyoe mak. Bunoe nak zikir entar bunoe. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Nah, sebut Yasin kan? Makanya Yasin saboh nama daripada nama Nabi. Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda-tanda ureuëng jahil, tanda-tanda ureuëng bakhil, deungoe sebutan nama Nabi, hai tem sebut balik, bakhil dan jahil dia. Maka asai tadeungoe ureuëng sebut nama Nabi, langsung tajaweueb sallallahu alaihi wasallam. Jaweueb nyan, jaweueb. Yang pertama bakhil dan jahil, meunyoe han tatem jaweueb. Yang kedua, han meurumpok kalon wajah Habibina wa Maulana Muhammad di yaumil qiyamah. Padahai Nabi Muhammad singoh di padang mahsyar, kab badrul kamari, lagée buleuen malam 14 trang cemerlang. Tapi tanyoe sayang siribée sayang, han rumpok kalon wajah beliau, karena lam donya beu-o that seuôb watée gob seulaweuet keu Nabi. Maka mudah-mudahan tawoe inoe beuseuring sebut. Soe nyang baca Yasin sama sallallahu alaihi wasallam. Nah, baca Yasin. Yasin, sallallahu alaihi wasallam. Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, innaka laminal mursalin. La agak beutajam bacut. Bék tajam that. Innaka laminal mursalin, bahwa sungguh engkau Muhammad sungguh Rasulullah. Tapi meunyoe panyang la bisa jeuet keu tidak tu. Innaka laminal mursalin, bahwa sungguh engkau Muhammad tidak Rasul Allah. Nah, na ya nah. Ubé ôk irang, ubé blang irok, sineuk putôh neuk jang, tambah kawai di bengkot. Tikrek salah ka ho laén ijak bari. Makanya baca Yasin hati-hati. Ha, Yasin, bék klik, bék klik. Nyoe klik salah tu. Nyoe sakana ureuëng sakét ka klik. Yasin. Al-Quran Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kabeh. Ikeu lé miet miwa, hana amin lé zin. Kalau beurah, ha, yue kubeue, kayue lom. Ijeuet meunyoe han jeuet, bèk neupaksa droe, neubaca surah Ikhlas. Keupeue neupaksa droe han jeuet? Nyan nyang paleng peugah, ureueng karab sakét meuninggai geuyue baca surat Yasin, nakala surat Ar-Ra'd. Pakon meucé surat Yasin, Teungku? Karena Yasin nyan até Quran. Até Quran. Nyan, baca Yasin. Nyan tugaih tanyoe, watèe ureueng karab meuninggai. Jadi, meunyoe aneuk na nak jok-jok bak dayah, insya Allah sangat berharga. Iron meuyum aneuk bak dayah nan tujan. Pajan meuyum aneuk bak dayah? Pertama, di saat sakratul maut. Dua, di saat alam barzakh. Tiga, di saat engkau kena pukulan malaikat Mungkar dan Nakir. Kheun Nabi, "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa bi salasatin." Apabila maté sidroe-droe aneuk Adam, putoh amalan mandum, illa, kecuali tiga, tak akan putus. Walaupun ureueng ka maté, yang pahala tetap mengalir dengan catatan dia meninggalkan tiga. Yang pertama, sedekah jariah. Yang kedua, aneuk yang saleh. Yang ketiga, amal kebaikan. Berguna aneuk nyang saleh di saat droeneuh sakratul maut, hana ureueng nyang pintat. Tapi meunyoe aneuk bak dayah, hana imat HP, hana imat handphone, HP ipeuduek, Yasin dibaca, ditalkinkan bak punyueng droeneuh. La ilaha illallah. Iduek sampéng, ya Allah. Sayang keu mak lôn, ya Allah. Neupeumaté mak lôn dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah. Dengan berkat baca surat Yasin nyoe, ya Allah. Sayang keu mak lôn, ya Allah. Sayang keu mak lôn, ya Allah. Neubi maté dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah. Ibaca surat Yasin, imeudoa keu droeneuh, imeudoa keu ayah, ya Allah. Neubi keuseulamatan ayah lôn, ya Allah. Meunyoe mantong na umu, ya Allah, neubi beuna ubat. Meunyoe memang hana lé umu, neupeumeuninggai ayah lôn dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah. Ibaca Yasin, ibaca surah Ar-Ra'du, dibaca ayat-ayat Al-Quran, didoakan kepada nyan, di sinan keuh baru berharga aneuk bak dayah. Yue barokon tidak, yue barokon tidak, malah aneuk tajok bak pendidikan umum, tadambakan singoh tanyoe aneuk nyak kaya, nyak dipuwoe titel, aneuk tanyoe dipuwoe jabatan. Tapi ingat, keupeue jabatan tinggi, tapi aneuk tanyoe ceumeucue. Keupeue harga aneuk tinggi jabatan, tapi makin lambat laun jih ceumeucue, jih keunong siksa, tanyoe keunong hantam. Karena aneuk makin le jabatan takot eunteuk tanyoe hana gata arahkan.